Хьиз шугъ алатайдалай кьулухъ, Маждалдай тир Майрама, Якьубан диде Майрама ва Саламата фена Исадивай гуьцӀун патал атирдин ни галай гъерияр маса къачуна. Экуьнахъ лап фад рагъ экъечӀзавайла, гьафтедин сад лагьай юкъуз абур Иса эцигнавай сурун патав атана. КьветӀин сивив агалднавай къван чаз ни алудда? — лугьуз, абур чеб чпихъ галаз рахазвай. Килигайла, абуруз къван сивихъай гелянава жагъана. Къванни зурбади тир. Суруз гьахьайла, абуруз яргъи лацу пекер алаз эрчӀи пата ацукьнавай жегьил гада акуна. Абуруз гзаф кичӀе хьана. КичӀе жемир, — лагьана гадади. — Куьн хашуниз янавай Назаретви Исадихъ къекъвезвани? Адал чан хтанва, ам ина амач. Ингье ам эцигай чкани. Алат фена Исади вич Галилейдиз, абурулай вилик акъатда лагьана хиве кьурвал жедайвиликай адан тилмизризни Петрудиз хабар це. Абуруз ам гьана аквада. Папар кьветӀяй экъечӀна чукурна фена. Абурук кичӀевилин зурзун акатнавай. Чпиз акурдакай абурувай кичӀела садазни лугьуз жезвачир.